kawm kho xov tooj na. Tam sim no tus noob no tab tom los xyaum daws laj has na, daws laj has nab co daws gmail.id na. Qhov no mas yog qhov uas kawm yooj yim xwb na, tseem tshuav ob lub no na, tseem yuav los kawm lub Mi Pim Pro na nrog rau lub UEFI thiab, ob lub no yog ob lub peb siav tshaj plaws thiab na. Ntawm no na yog kuv cov xov tooj uas kuv cia rau cov noob lawv xyaum daws laj has daws nab co daws gmail.id yom. Cov no cov kuv cia los lawv xyaum ua na. Thaj iPhone thiab Android tib si tag nrho, tsis hais tias Oppo, Vivo, Samsung li ntawd na, tau kawm tag nrho na. Daws laj has nab co daws gmail.id los yog tias nws qhab txawv txawv lawm, tawm tej qho txawv txawv mus tsis tau lawm, qhia tag nrho kawm tag nrho li na, peb los mus saib ua ke. Ntawm no no ces kuj yog tus noob na tab tom xyaum ua tab tom kawm na, tim ntawm lub program na. Lub no lub peb nyiam siav tshaj plaws na, tiam sis mas tseem tshuav ib lub ntxiv thiab. Ntawm no yog pib xwb yom, tseem pib daws yooj yooj yim mus xwb na, ok. Qhov no mas yog qhov uas kawm yooj yim xwb na, tseem tshuav ob lub no na, tseem yuav los kawm lub Mi Pim Pro na nrog rau lub UEFI thiab, ob lub no yog ob lub peb siav tshaj plaws thiab na, ces tau kawm tag nrho li. Tsis hais tias UMS los yog hais tias eMMC na, tau kawm tag nrho li yom. Ob lub no kuj yog ob lub uas pab cov npas no kuv siav heev kawg thiab na, ok. Ho nyob li ntawm lub no ces yog lub phwb tham no peb yuav tsum tau paub tus kawm xwb na. Lub no yeej siv tau zoo kawg thiab. Ntawm no na yog kuv cov xov tooj uas kuv cia rau cov noob lawv xyaum daws laj has daws nab co daws gmail.id yom. Cov no cov kuv cia los lawv xyaum ua na. Yog hais tias tsis muaj rau lawv xyaum no ces lawv tsis paub los tsis txawj li na. Cov no cov kuv cia los lawv xyaum lawv ua. Nws yog uas cov nej pom ntawm no na, cov no cov kuv yeej muab teeb haij os, kuv cia txhawm zias rau cov uas tub kawm lawv tub kawm xwb na, kom lawv txawj lawv nkag siab lawv thiaj mus ua tau na. Ho yog hais tias piav rau lawv mloog xwb lawv tsis laib nqi tes tus ceem ua tiag tiag no ces lawv yeej tsis tau na. Yuav tsum cia lawv ua tus ceem kiag na lawv thiaj nkag siab na. Ces ntawm no yog kuv li chaw qhia kho xov tooj. Yog hais tias lub sij hawm no nej leej twg yom xav paub xav kawm xav nkag siab hais txog kev kho xov tooj na, tuaj kawm tau tuaj kawm laib, tam sim no kuv tseem hab kuv tseem txais, yog koj xav kawm hu rau kuv tau, kuv yog TC, ua tsaug ntau, nyob zoo peb sawv daws.